Merhaba, bonjour. Türkiye'de 5 yıl Fransızca öğretmenliği okudum. 11 senedir Fransa'da yaşıyorum. Fransa'da senelerce dil okullarına gittim. Diplomalar aldım, üniversiteye gittim. Fransızcayı ana dilim kadar iyi konuşabiliyorum ama hala öğrenmeye devam ediyorum. Fransızca ile ilgili bilmeniz gereken bir şey varsa o da le français est une langue de. Birçok Fransız benimle aynı fikirde. Bakın neden? Fransızcayı ilk öğrenmeye başladığınızda Bonjour, pourrez-vous me montrer le Sacré-Cœur, s'il vous plaît? Merci. diye konuşursunuz ve Fransızlar bunu çok egzotik bulurlar. Yanlış yapsanız bile çok tatlısınızdır. Yıllar geçtikçe daha az aksanlı konuşmaya başlıyorsunuz. Hatta bazen sizin Fransız olduğunuzu düşünüyorlar. Justement, c'est ça mon problème. Je parle français presque sans accent. Ama hala konuşurken temel hatalar yapabiliyorum. İşte o zaman da bir Fransız olduğumu ama aptal bir Fransız olduğumu düşünüyorlar. Fransız gramerinde beni çıldırtan, anlamadığım ve sanırım hiçbir zaman tam olarak öğrenemeyeceğim bir şey varsa o da adların cinsiyeti. Bütün kelimelerin cinsiyetini bilmek zorundasınız. Ve mümkünse de neden dişil, neden eril olduğunu sormayın. Hiçbir mantıklı açıklaması yok. Sağ olsunlar işimizi kolaylaştıracak dil bilgisi kuralları yapmışlar. Fransızca'da dil bilgisi kuralları şuna benziyor. Çocuklar, Fransızca'da sonu -r ile biten bütün kelimeler erildir. Yani le takısı alır. Örnek: le garage, le claquage, le placage, le rasage, le montage, le marécage. Tabi istisnalar da vardır Fransızca'da. La takısı alanlar. La plage, la page, la nage, la rage et l'image. Fransızca'da birçok dil bilgisi kuralı anlatılır, hemen arkasından da yapıştırırlar istisnasını. Bu ne paradoks arkadaş? Hepsi bu kadarla kalsa iyi. Bir de telaffuz olayı var. Fransızca'da bazı kelimeler neredeyse aynı telaffuz edilir ama aynı değildir. Şunu bir dinleyin. Vent, vont, vin. Vent, vont, vin. Aralarındaki farkı duydunuz mu? Şimdi de söylemeye çalışın. Vent, vont, vin. Vent, vont, vin. Vent, vont, vin. Olmuyor değil mi? En kötüsü de ne biliyor musunuz? Bu üç kelimenin birbiriyle hiçbir alakası yok. Vent rüzgar, vont gidiyorlar, vin şarap demek. İşte bu sebepten de bazen kendinizi çok garip diyalogların içinde bulabilirsiniz. Chérie, est-ce qu'il y a du vent dehors? Non, non, il est à la cave. Quoi? Türkçe'de ve Fransızca'da farklı telaffuz edilen bir diğer ses ise R. Kedilerin hırıltısını bilir misiniz? Ha işte tam olarak bunun gibi bir ses çıkarılıyor Fransızca'da. Alors, tu as pu parler avec ton ami? Non, non, ce crétin de Grégory n'a pas répondu mercredi. Fransızlar için de Türkçe'de söylemesi zor sesler var tabii ki. I, H, yumuşak G harfleri bunlardan bazıları. Merhaba Hasan Bey, nasılsınız? Bugün hava çok güzel değil mi? Fransızca'da H harfi telaffuz edilmez ama yazılır. Yazmaktan bahsetmişken, Türkçe yazılışı ve okunuşu inanın çok basit bir dil. Her şey söylendiği gibi yazılıyor ya da yazıldığı gibi okunuyor. Yani her ses bir harfe eşit. Fransızca'da bir sesi çok farklı şekillerde yazabilirsiniz. Diyelim ki so sesi yapacaksınız. Türkçe'de nedir? S sesi S harfine, O sesi ise O harfine eşittir. Yan yana koyunca da ne olur? So sesi olur. Değil mi? Fransızca'da bu so sesini 21 farklı şekilde yazabilirsiniz. Bakın, hiç Türkçe öğrenmemiş bir Fransız'a bazı Türkçe kelimeler okutacağım. Sonra da aynı kelimelerin Fransızcasını bir Türk'e okutacağım. Dinleyin nasıl okumuşlar. Crème, Crème, cure-dent, cure-dent, éclair, eclair, crêpe, crepe, mayonnaise, mayonnaise, saucisse,
Saucisse. Bu duyduğunuz 6 kelime iki dilde de aynı söyleniliyor. Yani Fransızlar da sosise sosis diyorlar, Türkler de. Şimdi de iki dilde farklı söylenen kelimelere bakalım. Türkiye, Türkiye. Francise, Franchise. 20. Winkt. Winkt ya, winkt. O kelime nasıl okunuyor biliyor musunuz? Vin diye okunur. Hatırladınız mı bir yerden? Aynı şarap gibi söyleniliyor yani. Ve o sondaki GT harfi yazılıyor ama okunmuyor. Yani hiç Fransızca öğrenmemiş bir Türk'ün Fransızcayı okuyabilmesi imkansız. Fransızca nasıl bu hale gelmiş size bir örnekle açıklayayım. Fransızca'da sonu ENT ile biten zarflar yani ÖNT ile biten zarflar an diye okunur. Bazı adamlar bir salonda toplanıp düşünmüşler. Aralarından bir tanesi Dorénavant, on dit rapidement, pleinement et bizarrement. Ok? demiş. Sonra salonun arka taraflarında oturan yaşlı gıcık bir adam da çıkıp Tiens, moi aussi j'ai une idée. Si on arrêtait de prononcer les ENT à la fin des verbes de la troisième personne du pluriel. diye sormuş ve herkes kabul etmiş. Fransızca bir dil değil, içinden çıkılmaz bir labirent. Bence Fransızca konuşmak ayrı ama yazabilmek apayrı bir şey. Fransızlar bile yazarken birçok yazım hatası yapıyorlar ki bu gayet normal. Bir sesi 21 farklı şekilde yazabildiğinizi düşünsenize. Şaşırmamak elde değil. Gelelim şimdi rakamlara. Fransızca'da rakamlar 69'dan sonra insana kafayı yedirtiyor. Mesela 97 yazacaksınız. Türkçe'de 97 şeklinde söylenir. Yani 90 artı 7 gibi. İngilizce'de 97 yani yine 97. Fransızca'da ise biraz daha basit olsun demişler ve 97 diye söylemeye karar vermişler. Yani 4 çarpı 20 artı 10 artı 7. Yani adamlar rakamları söylerken bile matematik işlemi yapıyorlar. Evet, Fransızca öğrenilmesi zor bir dil. Özellikle de yazması. Bunun için de Fransız Akademisi'ne sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Ama bir dili zengin yapan zaten bütün bu zorluklar değil mi? Yabancı bir dil konuşabilmek, bir kitabı, bir şarkıyı kendi dilinde okuyup dinleyebilmek inanılmaz güzel bir duygu. Yazarken yapılan birkaç yanlışın hiçbir önemi yok. Eğer aksanlı konuşuyorsanız da bu sürecin tadını çıkarın bence. Peki siz Fransızca diliyle ilgili en çok nerelerde zorlandınız? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Au revoir.